aujourd'hui nous sommes le samedi 14 décembre. Voilà, premier réveil, Jet Hotel. On a bien dormi, mais le soleil se lève tôt, 5h du matin. Je suis réveillé à 5h, je croyais qu'il était 10h. C'était après. On s'est couché, mais pas évident cette luminosité de bonheur. Donc voilà, donc là on va voir ce qu'on peut faire ce matin. C'est parti pour une petite balade en ville, dans le quartier. Et là j'ai acheté. Ah ouais. Et les légumes, l'achat. Ouais, c'est tout près là. Hein? Voilà, une belle église et c'est la remise des diplômes paramédicales. Voilà, donc ils sont très très bien habillés, c'est très chouette. Très très chouette. Voilà, ça nous manque chez nous, ce style de remise de diplôme. La école privée. Et la collège privé. Hein? Ah, c'est plus calme là. On discutait avec le chef de secteur, il nous expliquait que chaque quartier avec un chef de secteur, c'était avec différentes parcelles, hein, c'est ça. Et du coup, si on a un souci, besoin de renseignements, on peut s'adresser au chef de secteur et il nous aidera. Voilà, c'est très sympa comme concept. Et il nous expliquait que c'était comme conseil municipal par exemple. Voilà. Là, encore un lycée privé. Là c'est la distribution d'eau. Parce que tout le monde n'a pas l'eau potable chez lui. Donc ils prennent des bidons et ils les remplissent. Et là on est tout seul, voilà, presque. Très très rare d'être tout seul. Ah, on est derrière l'église? Non, même pas. Hop, les mangues qui tombent. Ah, c'est là qu'elles sont venues. Ouais. Elle vient de tomber. Action de jolies maisons. Bonjour. Salam. Ça construit. La maison en torchis. En partie.
charrie tout ça. Ouais, quand il pleut, ouais, ça charrie plein de poubelles. Ah, attends, ça doit dévaler fort là. Mais c'est joli. On entend la ville pas loin. Là. Ouais. C'est après que dans les petits bazars, ils font des petits rouleaux de sac poubelle. Il a en supermarché. Il faut prendre un tutu comme au supermarché. Hein. On leur prend un peu de venir. Bon. Là, c'était à moi d'aller voir l'hôpital. Notre petite ordonnance. Ça y est, c'est fait. Maintenant, on va les payer. Allez, on y va. Les consultations externes. Voilà. L'hôpital, là-bas, il y a la caisse. On va les payer. Et après, on ira à la pharmacie. Nous sortons de l'hôpital pour moi. Il m'a donné des petits médicaments. On verra ce que ça donne. Ici, hôpital, avec plein de services. Voilà. Très calme, très beau. C'est parti. On va retourner tranquillement à l'hôtel. Et il manque un médicament, donc on va aller à la pharmacie le chercher. Voilà. Ah, ce rhume. Tout le monde tousse en ce moment. Même ici, c'est incroyable. Il fait beau et on tousse quand même. Mais bon, c'est comme ça. Ouais. C'est là-bas la folie de la ville, regarde. C'est là-bas la folie de la ville, regarde. On voit que ça commence à s'intensifier là-bas. C'est marrant. J'arrête de marcher au milieu de la route. J'ai été faire le complément de médicaments à la pharmacie, une très grande pharmacie, à côté de l'hôtel. Il manquait un médicament à l'hôpital, donc on peut aller le chercher à la pharmacie. Voilà. C'est bien organisé tout ça. Allez, retour à l'hôtel. Ah, il l'emmène. Ils ont quel âge? C'est un couple ou c'est un couple? Il n'y a pas de bébé? Non, on n'a jamais eu. D'accord. Alors? Eh ben elle est bonne. Mais j'avais déjà goûté hier. Ouais. Ah, c'est bien. Profite.
Allez, c'est reparti pour faire un petit tour, il est 5 heures. Là, il y a de la circulation là. Hein. Avec deux sens. Pas mal de circulation. Hein. Ouais. Il y a des bouchons. Ouais. Peut-être parce que c'est samedi. Peut-être samedi, ouais, il y a C'est plus les de monde. vacances. Ouais. C'est les vacances qui commencent, hein, scolaires et tout. Partout, partout. Bah, avec l'horaire aussi, là. Et au-dessus de l'hôtel, il y a une grande terrasse. À l'église, on a été ce matin. Majinga vidéo. Mer. Au-dessus de l'hôtel, il y a une grande terrasse. On voit Majinga vue de haut. Il y a le premier, une salle de réception. Très belle salle de réception. C'est les chambres familiales. Alors ce soir, on a racheté des samoussas et des nems. Ils étaient très bons à cet hôtel là qui fait snack. Et on va se les manger tranquille dans notre hôtel. Et là, je rentre la nuit. Voilà, on mange nos nems géants. Auprès de la piscine. Donc c'est pas mal. Et des petits samoussas. Voilà, là il y a le nem à Caroline. Et puis banane si on en veut pour le dessert. Voilà, ça sera notre repas du soir, le light. Soirée tranquille devant Netflix. Et après au dodo. Et je vous dis à demain pour de nouvelles aventures.